My people, better tori don come una doorpost this morning. How una dey today? My name na Clara Edith. Thank you if you're new. Abeg, no forget also to subscribe o, turn on notifications bell so una go dey see my daily post. My people, take a look at this housemate o. Dem dey for Housewives premiere. Housewife, una know the program now, premiere. So this na the latest guys wey dey matter for life. Una see Whitemoney, Oti, Emmanuel, Pere. Make una also take a look at Rosie, Liquorose, Limomo. She dey among the people wey attend the event. See people wey dey snap with am. See as people dey hug am, dem dey gist with am. She dey see, take a look at, make una fit una eyes o, fit una eyes. Anyhow I talk am, abeg make una pardon. So take a look at o, make una see, everyone dey hug am, everyone dey, oh my goodness. This kind thing sweet me for body. See, she dey dance give dem, ho ho. Tori dey o. Another thing wey una go look na the environment, how people plenty for the place. Make una feed una eyes o, today na Sunday. See another one o, take a look at who hug am dey carry am. Periwinkle. See Buma, Buma dey laugh. Una sabi Buma now. Okra. Okra dey, okra abeg o, na God we dey take beg you. So this na Okra and Emmanuel too. These two people dey for the event. So Emmanuel get small love for Buma o, I no know. Right from when they were in the house, na so when Buma was evicted, e get one thing wey dem do. You understand? So you got to dress them. So Buma was dressed by Emmanuel. So my people, see another set of people wey una go like, Emmanuel and Prince O. Prince O, Prince. Ha ha. Prince appear with agbada. Him dey dress like Yoruba bobo. Prince na sweet guy too, sweetheart. Him get better soul too. Take a look at wetin him dey wear. Oh my goodness. These people sabi dress sha. See as Pere dey carry, oh, liquor loki. Yes, so na so. Him dey carry liquor dey fling, my people. Hey, hey. Buma too dey tap current. Buma, abeg o, na God I dey take beg you. Stop the current. You know, we know you now. You be okra. You dey draw well, okra. So the event, my people, people plenty. Plenty people attend the event. No be here o. Almost all the celebrities for Lagos don show face for this matter. No be matter for the event. And una know the event now, Housewives, Lagos Housewives. Abi na Calabar Housewives or Igbos Housewife? Hey, hey. My people, I just dey crack joke o. The event na big time event o. Na the premiere una dey see so, no be small o, no be small. Women wey get swag too plenty o. Women wey dey for this obodo oyibo Naija, no be here. See una guys again, no be small thing o. Whitemoney, money, money. Whitemoney no dey carry last at all, at all. I dey like am because him get energy too. Him just dey come back from Sierra Leone. So take a look at Call Me Frodd. Frodd, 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 my guy. Frodd don add o. Him be oga now, no, na big bobo. So my people, na wetin dey o. I say make I carry am come una doorpost o. Make you also feed your eyes o. Plenty of your favorites dey here. Some wey you never see for a long time. Take a look at, you go see them. My people, before I even end this video, make I praise my baby girl o, Liquorose. I like her dress o. She dey dress well. She sabi to dress to the event o. My people, na wetin I like the girl. I like am well. She dey dress to the event. She no dey carry last for anything. Na so the girl dey. Na so, I no know whether you believe am or not, but me, I no talk make you yourself believe am. Check am here, take a look at wetin me I dey talk. Una dey see am? The color of the dress goes with her color o. You understand, her complexion. So make you also know say she sabi. So my wonderful people, I go land there o. I hope say una enjoy the video. If una like the video, make una help thumbs up for me o. Abeg, make una also subscribe. No be taboo for you to subscribe o. Subscribe, subscribe. Also share the video if you like am. Una dey hear me so? So my name na Clara Edet and I go land here, I go end here give una. If you wan follow me also, if you follow me for Instagram, if you wish o, hey, my Instagram name na Clara_Edet. Na so the thing dey. So my wonderful people, na wetin dey o. I hope say una dey enjoy una Sunday. Make una stay safe o. Una thank you. I go see una soon again o. Bye bye o.